jaga YouTube channel mung khe Tripura Sport YouTube channel. Bo channel ni bisingtwi norok dal bidal thwngmung rok norok channel ni bisingtwi nai manai. Hwnkhe tini chini oro tongo Subodh Debbarma, bo Jampuijala ni belai thangkwrwng ni PI. Chini tongo Suraj Debbarma tei organizer of football oro Sudino Debbarma Memorial SS School o je football tournament choli tongo, oro ni organizer rok tongo. Hwnkhe ang chini sir no kok thaisa samani phaio. Belai khe hambai tini oro manjak phainai takhuk Suraj tai o channel ni kornodhar tai oro football no hamjak tongnai takhuk tai bukhuk song. Tini omo hai YouTube channel khulokmani bagwi abo jemon sal hai kaisa kwchwng ekta dik. Tangwi himale chwng YouTube khuloknai khe sabai sabo khalai, sabo sayo bulai, aborok hai mang se chwng nuksio. Aboni bagwi omo hai sports channel khainai chini somajo onek kisu chini somajni newcomer chwrairok line lama him tongkha. O channel no nai phano borok kisa poriborton khai, kaham khe jemon pasher rajyo Manipur, power house of India hinjak tongo. Borok Manipur song amhai hinjak mano, Mizoram song khlai tongo, borok I League rogo, nini ISL rogo onek kwbang kwbang ri mano, chwng kintu ri maya. O news ni maidome highlight wngwi jara kuna kuni khlai tongnai chini kaham kaham rotno player rok bairing phaiten. Ang abono Isor ni thani duaio, omo thwiyasa omor wngwi jati chwng twi chwng tongthun. Ang hama hai ani takhuk o channel ni kornodhar no YBS ang ani khapang ni hoite hamjakmung yapharwi ang tini belai belai kheno khusi wngjakha. Belai no. Hwnkhe gamono jotono no belai no hambai, hwnkhe tai chini o channel no norok tini no YouTube o thangwi Tripura Sport hinwi search khaikhe manwi thangnai. Norok jotono subscribe khaidi, share khaidi, like khaidi, aswkno hambai. Thik ache. Abo tini bet mukumunda rwnai. Aw, aw, aw. Thik ache. Ai, Monto.